الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله ربنا الأعلى Aziz musulmanlar, sayğılı cemaat-ı muslimin! On bir aynıñ sultanı, ümmet-i Muhammedniñ ayı, cennet qapıları açılğanı, ceennem qapıları qapalğanı, Allahnıñ bereketi ve rahmeti çoq olğanı Ramazan-ı Şerif epimizge ve bütün İslâm alemine hayırlı ve mubarek olsun. Yüce Rabbimiz bu ay aqqında Quran-ı Kerimde Baqara suresiniñ 183-nci ayet-i kerimesinde böyle buyura, Ey, iman etkenler! Oraza sizden evelki ümmetlerge farz etilgeni kibi, sizge de farz etildi. Belki de, Allahqa qarşı kelmekten saqınırsıñız. Daa soñraki ayetlerde, yani Baqara suresiniñ nevbetteki ayet-i kerimelerinde, farz oraza Ramazanda tutulğan orazanı urğulana. Ramazan ayında tutulacaq oraza farzdır. Ramazan orazası bir taraftan Yüce Rabbimiz Allahu Teala tarafından emir etilgen boyun borcumız bir ibadettir, başqa taraftan büyük ve büyük bir savaptır. Allahqa qul olmaq ve haramlarnı işlememek içün sabır terbiyesidir. Ve Ramazanda tutulğan oraza yalnız iman saibiniñ yapa bilecegi bir ibadettir. Allahu Tealâğa iman taşığan bir kimse Ramazanda orazasını tutar, yapar, Allah içün em boyun borcunı yerine ketirer, em de büyükten büyük savapnı qazanır. Buna köre de orazanıñ tutulması bir insannıñ imanına şaattır. Ramazan orazasında ve asıl da oraza degen ibadette kösteriş yoqtır. Bir kimseniñ oraza tutqanını ancaq o insan ve Allah bileler. Başqa bir kimse bunı bilip olamaz. Çünki bir de bir insannıñ orazanı tutıp tutmağanı, biz areketlerine, turuşına baqıp bunı bilemiz. Amma insannıñ özü ve Allah bile ki, insan ayırılıp ketse bir yerde, su içse, aşasa, demek ki, bunı bir kimse bilmez, ondan ve Allahtan ğayrı. Ve buna köre de bu ibadet Allah içün tutulğan bir ibadettir, sadece Allah ve qul bilgen bir ibadettir. Ve buna köre de Yüce Rabbimiz qudsiy olğan bir hadis-i şerifte böyle buyura, Oraza menim içündir, onıñ mukâfatını ancaq men berecem. Demek ki, savabı qat-qat ziyadedir, çoqtır. Oraza ibadeti İslâm dininiñ beş temellerinden biridir. Ve bunıñnen beraber oraza ibadeti maddiy ve maneviy eksiklerni daa eyi añlamağa yardım etken bir ibadettir. Bay ya da fuqare olğan, em bay olğan, em fuqare olğan bütün musulmanlarnıñ bir-biriniñ bir-birine yaqınlaşmasına sebep olğan bir ibadettir. Ve oraza ibadetinden de ğayrı, Ramazan ayında ilâve olaraq başqa ibadetler de yapıla, Yüce Rabbimiz tarafından buyurılğan, Peyğamberimiz tarafından kösterilgen, farz olmağan, amma yapılması güzel olğan ibadetlerdir, sünnet olğan ibadetlerdir. Bularnıñ arasında teravih namazını, teravih namazlarını ve itiqaf kibi Peyğamberimizniñ sünnetlerini köstermek mümkündir. Ve, elbette, dinimiz boyunca zengin kimseler Ramazan ayınıñ soñunda. Ramazan ayı içinde bayram namazına qadar fitr sadaqalarını bermekler. Fıtır sadaqaları da Ramazan ayına bağlı bir ibadettir. Bundan da ğayrı, Ramazan ayına bağlanmağan başqa bütün ibadetlerni biz yapmağa mümkünmiz. Çünki Ramazan ayı öyle bir aydır ki, öyle bir mubarek vaqıt ki, yapqan hayırlı işlerimizniñ, ibadetlerimizniñ savabı qat-qat berile, günahlarnıñ ise qat-qat ziyade günahı berilmekte. Ve buna köre adet olğan artıq Ramazan ayında çoqça hayırlı işler becermege, Quran oqumağa, ilâve sadaqalar, nafile sadaqalar bermege, dinimizni ögrenmege, daa ziyade dinge böyle adanmağa, berilmege. Ve buna köre de Ramazan ayında, meselâ, zengin, bay kimseler zekât bere turğanlar eskilerden berli, çünki bunda, bu ayda berilmesiniñ savabı çoqtır. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem muttefaqun aleyh olğan, yani çoq hadis kitaplarında keçken eki hadis-i şerifte böyle buyurdı, Er kim Ramazanda farz olğanına inanıp ve ancaq Allahnıñ razılığını ümüt etip oraza tutsa, keçken günahları bağışlanır. Ekincisinde ise, er kim işanıp ve qarşılığını Allahtan beklep, Ramazannı teravih namazlarını qılaraq keçirse, keçken günahları bağışlanır. Demek ki, bir de bir kimse, bir de bir musulman kündüzleri oraza tutıp, aqşamları farz namazlarını qılğandan soñ, elbet, bütün farzlar qılınğandan soñ, teravih namazlarını qılsa ve bunı Ramazan ayı devamında yapsa, inşallah, onıñ Günahları bağışlanır. Sayğılı cemaat-ı müslimin, büyük ibadet içün büyük bir aydır Ramazan ayı, amma bunen beraber Allahnıñ rahmeti, merhameti çoq olğan bir ay ve buna köre de bir sebeptir bu, bir vesiledir musulmanlarnıñ bir-birine daa yaqın olması, ağa-qardaşlığınıñ pekinmesi, birdemlikniñ olması içün, musulmanlarnıñ bir olmaları içün. Ve buna köre de, elbette, buna sebep olacaq areketlerni yapmaq da kerek. Bizim yapqan farz ibadetlerimiz, cuma namazğa kelmemiz, oraza tutmamız, teravihlerge barmamız, başqa, yani böyle ibadetler de, olar, elbette, yaqınlaştıra musulmanlarnı bir-birine. Amma bunen beraber, Ramazan ayında güzel bir adet bar, Peyğamberimizden kelgen, o da iftar yaptırmaq. İftar bermek, insanlarnı çağırıp, olarğa iftar bermek ve böyle ibadet, böyle ibadet, demek ki, bizlerni, musulmanlarnı birleştire ve savabı da çoqtır. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyura ki, Tirmizide keçken bir hadis-i şerifte, Oraza tutqan bir kimseni aşatmaq, o kişiniñ savabı qadar savap qazandıra. Oraza tutqan kimseniñ savabından da iç bir şey eksilmey. Bu güzel bir fırsattır, yaqınlarımıznı, soy-sopnı, tanış-bilişlerni, musulmanlarnı bir arağa toplap, dinimizden bir şeyler olarğa bermek ve birligimizni pekitmektir. Lâkin böyle sofralar yapılğanda da unutmayıq ki, dinimizge köre israf Olmaz, israf haramdır. Yüce Rabbimiz Araf suresinde buyura, Aşañız, içiñiz, ancaq israf etmeñiz. Ve oña köre de orta qarar olayıq ve kerek olğanından ziyade saçıp savurmayıq. Sayğılı cemaat-i müslimin, aziz musulmanlar, Ramazan, maneviyatımız ilerlegen bir aydır. Aysa, merhamet ve ilerlev ayı olğan bu ayda, Ramazan ayında biz bir-birimizni bağışlamağa tırışayıq. Bir-birimizge ıncınğan olsaq, bir-birimizni bağışlamağa tırışayıq. Bir kimseniñ aqqına kirgen olsaq, elâllıq sorayıq. Yapqan areketlerimizni, aytqan sözlerimizniñ nasıl tesir etkenini, doğru olıp olmağanını tüşüneyik, tefekkür eteyik ve bütün günah olğan areketlerden uzaq olayıq. Sayğılı cemaat, bu mubarek vaqıtta, Ramazan ayında yapqan dualarımız, inşallah, qabul ve maqbuldır. Ve oña köre de yaqınlarımıznıñ eyiligi, hastalarımıznıñ savuşması, şifa tapması, halqımıznıñ birligi içün, Vatanımıznıñ barışıqlığı içün ve ümmetniñ tiriligi içün dua etmege unutmayıq. Çoq, çoq dua eteyik. Ömürge bedel kündüzleri, Qadir gecesi kibi faziletli gecelerini eñ güzel şekilde degerlendirmege tırışayıq Ramazan ayında. Hayırda ve güzellikte, cümertlik ve añlayışta bir-birimiznen yarışayıq. Ramazan ayı boyunca bizler içün açılğan cennet qapılarından er vesilenen, er sebepnen kirmege tırışayıq. Yüce Rabbimiz mubarek Ramazan ayını eñ güzel şekilde bizge, yaqınlarımızğa keçirmege nasip etsin, çoqça savap qazanmağa, Allahnıñ razılığına yetmege, cennetni qazanmağa nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah. İnnallaha ve melaiketehu yusallun alen nebi, ya eyyühellezine amenu, sallu aleyhi ve sellimu teslima. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحم حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله العظيم.